Ia malo lava le soifua lau sunga tia whaafetai mo le avanoa whaatalo whaatu le pa ia malo Samoa mai maunga iti si o maungtele ia ai mai se fo ile au whangaruang pa ia le atua I tofi I Kalesia ia mata tangaruenga ia whaafunga Samoa whaafetai mo le ni avalo malo lava le soifua mau manilangi mama. Pulea ia le ise e le amtai no le tapo kalame le tau o a mai winga le tau na ia te utou Wellington. Ia wo anga I fo I le tau o le o malulu. Ia ia savili wo te le ana savili ia po ma o malulu wo te afo ia so na mana I le tau vevela le sama. Ia le wa mai mai ia tino mata o le winter lava ia o le savili ia o Wellington ia o lona ia ne o le savili. Ia aia, pe o faru penganga o to o savili ma losi ma savili foto fatauta. E wai, e pe o le tau whapene e le ai e kalangoa Wellington la to savili. Ia ai whaftai. E ui ana o whale tonu winga le tau. Ia ai whaftai le lo fore I le alavolo marutia tatu iona awanga le lei. Ma awalofo le alavolo manui ai o to ina Wellington de whapea fo ia matu au gilani. Manisi vaenga o le nei atu nulo tantu iai. Ma rei o le atase e lo e niso vaenga pe o na iele au tu o le taha whatatanuanga. O ani vaenga o le uta oto ai maisi fo tulanga o lo iele tatu o whaipese. O amari tatu o whaipese nevi e a tausanga. Ia, whaafetai le alofo le atu o le o au pele ngalwenga le au whaipese signature choir. Ia o I Wellington, ia o le vaiaso le ala asau le asfareile, ia le o tapena ia le signature choir. Ia o wafo le whaamoimoele ala mana Moana. Ia na iaile ia whaalinga fo I mwhaafifianga na whai ia novi ma le luafe ma le luasu tolu. Ia nei taimi o tea. Ia leo o le a toi Fiafia fo ia le signature choir. Ia mai Wellington e whaatasi fo I manai uso ma tuangane mai I mafutanga I Aukilani. Ia o le a tu whaatasi o matua o whaipese. Ia a wafo I whaafiafianga lea o le mana Moana mana le Moana concert whaatasi ai ma le au whai le whaaili tele leo le New Zealand Symphony Orchestra ia whaafitai le tō toi mau fo I le nei a whanua whaafiafia atu ia wā le pai mua ma whaafonga Samoa ia ma le atu nuku o Aotearoa o la tātou nofo ai. Pulea, whatua whaarua ilia na mole mafutanga lea ia ma le awanoa lea whananga lui whaatasi ma le tātou whaipese lea. Wa'alua ai nei ia wanoa lea o mātou mafuta ma la whaatasi ma nei uso ia mai Aukilani. Ia wa'alua ai nei I le mana Moana. O le ase tā ua o le mafutanga ia te uto waru, mau le wanoa whaarua le mo tātou mo le tātou whaipese le mana Moana. O nea wanoa ia o le nauna ta inga a le mātou o whaipese ia I signature choir. E tu a wanoa I nisi foi o uso matuanga wa o mātou ia I Wellington. Tele o tele o matu whaafifianga e whaatasi ma le whaaili le o le New Zealand Symphony Orchestra. O whaatasi ma le Orchestra Wellington. I o nei awanoa ia mana ia tale I nei mato e o atu mato whaiana mato. Ai mana ia pe a mato ngā rue whaatasi ma nisi fo I o uso ma tuangane I o nofo I Aukilani, o lo au mau Aukilani. Mau foi sina avanoa e lato te pese whaatasi ma le New Zealand Symphony Orchestra. Lea ngā o se avanoa whaauro tele lea e pese ma nei a whaaili lau I loa, le lau loa ni outside nei. O lea langi a tolo lau loa ia le whaaili tele le New Zealand Symphony Orchestra. Ma o se avanoa foi lea mato te mafuta atu, ma nisi o uso, ma tuangane. Ia ma soa I foi I taleni lea o le musika. Ia ave foi ia vanoa ia e mato te you know we learn from each other. Si vanoa ia o a pespesenga mo a foi nisi taleni mato mai e faso atu faso mai. Ia e fa lau tele ina ia le loa. O le fa boa moila le o tape mo le asforza o le a O le vai aso folia, le aso fareile, le aso lua me, o le a toi fai le fale tele le o le Spark Arena I le Auckland City. Ia o le fale e tumu le e lua sefulu lua afe le to o tele o tangata le wea. Ia nae o lo awanoa tele tickets, le tele lava tickets.
o iai mo le whaafonga po si a mai mua Samoa. Ia a mata tickets I le luas futala, ia ai mo le silafia o tickets na luas futala. Ia alu ai lunga ia tickets na e whaia sina mamau lunga. Ia o mo tickets ia lata mai, ia alu ai lunga. Ia mata luas futala o le o fast fulu, onus fulu, ia se lau o le ticket lava maulunga te se lau luas fulu ia o nae lunga le stage ia a mata ticket si luas fulu o nuinga la lunga o le tumtum ole ale fale ia ai ama o le aso faraile le aso lua o me I le fitu alfa fitu tai e pela ta pokalame mo le las fautuanga foi le tu ala la tu mo tatu watunu ia wa te rola la fatu mo le foto telo tatu la anga ia tu mai moina foi le fa moi Yeah, well, so mai o le talsanga ia so mai ia tala mai au I fonga I le Fiafia Mai signature choir ma New Zealand Symphony Orchestra ia o pespesenga o tatu taltu o Fiafia uma fa Pasifika le na pese Samoa la afia ma pese la tonga niwe tonga toke lau ia male atu viti e tatu pese fo la alangina I le aso e ia tatu pese fo ole a fonga ina la ia pese atu ia alum whanau ia ale ofai pese ia wafo I whafonga anga Samoa se fulu fitu pesenga lewo ta pena ia awa no inga le fai asina uwi wana na os fulu tolu ia tatu pesenga na ia I le si ia tatu Fiafia That was se fulu fitu ia o wa faatele ia tatu pese ia ona ole mo mana o mai fo ia oena na mai moe ma whaafonga nā so na o ia ia toi whaapopo nisi pese ia lewo mato susta ia le whautuanga ia fulu fitu tatu pese lewa ia mana ia no inga lao pese fo ina whaapopo I maisi ko inga skaidi fo ile awale lui o li mingoi o le amatu ai fa maria ina fu ile fa fonga ma le mai mo tatu watunu ia ile vai as fo le lau fa fonga ma tatu watunu o ngalo tatu poklamena ile aso falai le vas fo o la mfen fa tanu inai te lo le tatu mai ni so tatu poklamel tatu Moana ia iniso masina fan fa ilo a pulai malanga falalo Mato whaftai ele alo whale atua ma o fo ile avanoa le mato malanga atu ile I Sydney, I Australia, ile masino uni, le aso luas fulu ma luas futasi a uni, le malanga atu ile signature choir, la a pese fo I nei whawhiwhianga le mana Moana ile Sydney Opera House, ia moe le Fiafia ia o Sydney Opera House ia o le whaletele ale e mai moe ia tangata malanga atu I Sydney ia o le sifo I mai moanga na o atu ai o le Sydney Opera House ia o se mitimtanga fo ma se loto whaftai langa o le nei whale ele ia atu motu ele ia se tangata atu motu o headline po se o lato show ia leo whai so o ma to tangata tangata mo lewa iai first Pacific to headline a show so o se mea tele o se avanoa fa au lewa mai le ali ia ele fa tau va fo ia le mato tauni atu tapenanga ia wa fo ile nei fa moe e peona mato iai I tapenanga o kilani na fa tule au fa pese o kilani ia na fo I lo tapena le au fa pese asini ia no mato o fo e la mato fa tasi fo manisi o usoma atuanga I sini ia awa fo ile fa so le nei ava no fa aru ia lato o fo I netu langa ia fa so nei fa manuanga ia motato atanga lo o mai I sini fa fonga mai tatu I Australia I sini Australia uni lela uma pelila me uni se la uma fa ilo atu le no fanga fa tatu tickets fo le mo tatu I sini Australia o uni la so lua tasi ma la so lua So lo se fulu, Australia, ma lo sutasi ala sutona. Vai. E va bele aso, ma bele taimi. A o te fatadi aso lo se fulu ma la so tasi. O lea la fatonu ina. Tato uma ina isini au Italia, ia fatadi tani mai ia tato filo ina a eva aise au fai pese sili o nga ukukua kwa ia la kako filo inga la so ia uni O tia. Iyo karusia ia mo mangi pe mika kake anu. Blai. Mana ia tele le avanoa le whaafonga mai tatu ainga me Australia. Ane te ua fia mana na o ila tu vai whaatau ni la tu tickets o fea se no whaanga e tau na whaatau.
ia laua iai ua tala ia te whailangi I le Sydney Opera House ia o iai laua iai e alu I lunga le te whailangi at internet Sydney Opera House laua mau ina ia ole a tuatu fo'i ia le link fo'i na I le tatunga wenga Radio Samoa ia awa fo'i mo isi o lo o mana o mia ia laua mau lunga le internet ia I nei ana po ia so mo mau umala online ia tickets alaua tatala nei le taimine ia olo fa along atu le wo tele na mo ave tickets so le I o le taimi ai wo pe uma wala to I titi uma tickets mana ia tele le vaenga lea leo ta otol fa mo fa ngol ni masina ala mtanga o me ta otol fa mo ya yuni wani si po kala mel tato fe pese o lea lo anga I me mo le tu sanga ai tau ia le a whai uia ia le tamu whainga signature choir I le laumua Aotearoa I Wellington ia le masina la lea I Ulai whaiunga Ulai o le ato I Fiafia ai ia le signature choir le mana Moana I Wellington malo fa tai ya di sida vaenga pe ona failo fa fong mal tato atu o le wa manta la von to fa nga solo tato fe pesi ai o le wolunga ni fa mai mo le la asia tato I Australia yo lo no winga o le la amata lo me yuni asolu se fulu mala solu tas to tele tatu paanga le lo mai mo mai ma fa fonga mai vai ni te wa fia o male ave umata mit ia vai na wa vatu to titiloa fa ilo atu lungo tatu pokalame ia niso no fanga la fa tawai tatu tickets ia wa tatu fa mai moi le fa te pulai mo tatu avanoa le wa mo mai awan le fa lo loi no niso vai ngal tatu fa pese ia to lungo bel tatu pokalame malanga fa lo ani si vai ngal tau fa mlatu mo tatu wa tunu Paul mea le loto maulal fa mole le malu sa molo fa fong mai ia langu stua ia alum fa na lo wanga I tele o le fa pese o alum fa na Samoa fa ftai lo tota po inga fa ftai mo total sanga ia mo mato ia manuia fa na ia leo total sanga leo manuia ai ia o sta ma fainga a mato nei ai mato talo atu malianga maulalo le asodua me a mafai na to suatu Fiafia atu e manea pe atatu Fiafia fantasi la solo me I le Australia I le Spark Arena ma wai tickets I lunga le ticket space ai whaafitai lava ia Radio Samoa la sunga tia ia I mese fo linga luenga I Radio Samoa ia awa fo I le langrang sua o taumwhainga anu whanau lo matu taumwhai ai manuia le whaafonga anga Samoa manuia ia fi anga luenga lo ia neaso ia mese fo le au sina lo whaafonga mai I maota mala ia manuia tele ia I mai se fo I le au whengaruenga le pa ia le atua ma le olo ngaftia I le ngalupita ia o wa lafu mamu e lo tausia ia ole tala vai le au na nei ai wha manuia tele le atua whaafitai tia mo lo avnoa te wale to mo sta vano Fepulea'i la tamaya lo te wa e pa anga fa me pe mo se vano pe malanga tu Samoa tarusia Talusia ia o le sina le ngaludua ia le mato committee awa se avanoa mato atu I Samoa ia wa ole faili New Zealand fio atu I Samoa ia ole tala le tau atitia ole tua e faati noai na mea ia ole sa ili poani avanoa ia ai mai se foi le mea le tautu ia e atu ia ele o mama mato loto ia le wha moe le fia atu I tato I Samoa. Ia lea lau whaafonga mai tatu paanga lita iao, lea lo nau mai mo tatu Samoa Antonu, o le amois tatu avano whaftai Pulea'i. Manuia ia tāpedanga tatu o whaipese I le vas fau, ai mai se nisi o masina o lo angai mai, alo whatile atu manuia ni ia soifo mai manuia. Tai, manuia le, asifo. Ia soifo ia le lei, o le whaatono le tatu o whaipese le mana pe le whaafonga mai te mo le tai au. Le afionga ia Fepulea'i Helen Tupa'i pe ona whailo mo tātou a walana I misia aso vai aso fou las falai yo vai aso fou le la atoe pe pese I tātou nei au kilani au se tānia ia yuni ola mau ki ngore kumu mau ki ngore kumu tātou ina I sini au se tānia ai kalusia a mau alo ua vangola au pese I yo pe afa pe se leo ke pese aku sini au se tānia au ane e tuai avano le le te filo ia le tatu o pese o le ole mana ia fu o le tatu o pese o alo mata mafana o le tatu watunu alo mata mafana o le tatu watunu o la tou o le o lo o tau la mua
ma latu tustusia pese ma fatuina ma langina pese ia ile ne foi fa moi anga ia tule to walunga ia Wellington ia Julai au ne misia nei fo fanga ma ne pokalame na tato fe pese mole nei foi tu sanga pi ona iai